bersama saya. Sekarang saya berada di Petak Semarang Tawang dan Poncol. Ini kereta api Dharma Wangsa, mungkin ditahan sinyal teman-teman karena penyetannya belum ditutup. Ya teman-teman, setelah ini sinyalnya aman karena beberapa waktu yang lalu ini Dharma Wangsanya ditahan sinyal teman-teman. Ternyata kereta api Brantas Tambahan dulu yang diberangkatkan teman-teman. Mungkin Dharma Wangsanya akan diperbolehkan masuk Tawang setelah Brantas Tambahan ini berangkat. Ya teman-teman, Brantas Tambahannya sudah melintas. Mungkin setelah ini Dharma Wangsa diperbolehkan masuk. Ya teman-teman, incaran saya nanti adalah kereta api Argo Muria. Lokomotifnya bisa ngumpul karena tadi memakai lokomotif kaca popong. Ya teman-teman, ada langsiran ini, kurang tahu saya langsiran apa. Ya teman-teman, yang berangkat dari Semarang Tawang ini adalah kereta api Argo Muria nomor 13A dan lokomotifnya memakai lokomotif CC 203 9806. Semoga saja lokomotifnya mau kopung di sini teman-teman. Dan JPL di belakang saya sudah berbunyi, keretanya sudah berangkat.
Dan anginnya kenceng banget ini di sini teman-teman. Maaf teman-teman kalau goyang-goyang. Buka support teman-teman. Oke teman-teman, tadi sedikit keluar asap hitam Argo Murianya. Itu teman-teman, ada lokomotif langsiran. Dan menjadi video penutup saya, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe, dan jangan lupa juga saksikan nanti saya lainnya. Mungkin setelah ini saya akan pulang saja teman-teman. Mungkin ini rangkaian tambangan ekspres teman-teman. Karena tipe keretanya KTK.
lokomotif yang ke Depo Semarang Poncol mungkin habis dinas.